Girls dey involved for this one. They go go for ATM, especially that one wey dey plenty, wey oyibo dey call ATM gallery. They go dey there, sit down, dey watch people dey withdraw money. As they just target you, see say your withdraw come dey successful, they go quickly come meet you, come beg you say, "Abeg, see my ATM card, e no dey work again." Or they go tell you say their ATM dey work o, but they don exceed the daily ATM limit. Meanwhile, they still need more money to run wetin dem wan do. They go tell you say person dey sick for hospital, make you give them your account number so that they go transfer money enter your account, make you help them withdraw, make dem collect comot. As they tell you this thing, you come obey, give them account number, they transfer the money enter your account, you withdraw, give them, they comot. Then you don dey very close to prison. You know why? That account where they for collect the money transfer to your own, they hijack the account, no be their own. After that transaction, when you don give them money, they don go. You sef don waka. The next day, the owner of the account go go call bank, tell them say they don thief my money. Bank go come check where the money enter. Those people, because they no want make they trace am to them, that's why they dey look for who they wan put for trouble. They go come trace am go to your account. Bank go come block your account. Any day you enter inside that bank, go make enquiry, then they go hold you there. If they ask you, you come remember say you give the money to somebody for ATM, bank go say make you produce the person. If you no see am produce, police don show. You know say all of us know say police for Benin here, their eye dey red. Nowadays, they dey arrest everybody, especially all those boys wey carry dread. They even dey arrest some people wey get low cut. If you ask them wetin you do, they will tell you say for their mind, they feel say later in the future you go grow dread. So make they arrest you in advance. Not to talk of say you play enter their hand. So when this thing happen to you, some kind things go repeat. Make I tell you wetin be the danger of this thing wey you don enter now. Number one, police go take you shine, go dump you for inside cell. Number two, anytime they like, they carry you go court. And once you reach court, you don reach prison, because that thing na financial crime. If you come out, let's even assume say you never go prison, CBN go blacklist your BVN number. Once they blacklist it, you no go fit bank for Nigeria for 5 years. Your money na calabash you go dey put am. And apart from that sef, if you be salary earner, more trouble, because salary go dey enter, you no go fit withdraw for all the banks for Nigeria. Above all, if court come judge your case, the matter, e be like say na around 14 years in prison. Before you go come outside, everywhere don change. That is if you come out alive. So Elders Corner dey warn say anytime you reach ATM, no do good Samaritan for ATM. If anybody ask for account number, no give am. Make him go find how he go do him life. No enter trouble wey you no bargain for. This na Elders Corner TV. Na im dey bring una this information. Make una open una ear, hear am well. Na people, na so our